Lugadana nanom katawo sa banggaan nin kotse asin pampasaherong jeep sa Maharlika Highway, Barangay del Rosario, Pilar, Sorsogon. Pasado alas 8 nin aga kan nakaaging Domingo. Kaiba sa mga lugadanan driver kan jeep, apat kaining pasahero asin ang driver kan kotse na enterong nagsapo nin minor injuries. Pigbisto ang driver kan kotse na si Vicky Marticio, 19 anyos, estudyante. Pigbisto man ang driver kan jeep na si Rolando Plaza, parehong residente kan Castilla, Sorsogon. Basado sa investigasyon, hali sa syudad ni Legazpi, pauli na kuta si Marticio kan mangiturog ini sa biyahe na nagresulta sa pagkakabangga kaini sa jeep na haling kumadkad pasiring kuta sa daraga. Sa kusog kan impact, tuminama naman ng jeep sa harong na nasa gilid kan tinampo. Maswerte sa naman na daing nakulugan sa mga tagharong. Alagad sa rong e-bike anada niya ran man sa pangyayari. Nakatulog siya. Nung nakatulog si driver, si Ma'am Vicky, so na-lose control siya doon sa manibela niya. That's the time po na nabangga niya yung approaching na jeep. Kung saan yung jeep naman, yung mga sakay na pasahero, mga apat po na pasahero yung sakay nun. So nung nabangga niya po yung jeep, dumiretso yung jeep, bumangga naman yung jeep papunta doon sa bahay na doon sa may tabi ng kalsada. So pagkabangga doon sa may bahay, nahagip din yung nakapark doon na e-bike. Nagluluwas man sa investigasyon na sinublian sa naman ni Marticio ang kotse sa iyang barkada. Inako naman kan pamilya kaini ang gastuson sa pagpapabulong sa mga biktima maginan pagpapairahay sa jeep, e-bike asin anada niya rada residensya. Nagporma sila doon sa ospital, na-discharge na rin po yung iba at nagpapagaling na rin po. So wala pong namatay doon sa incident, nagtamo sila ng mga minor injuries po. Huli kan insidente, liwat na pigpagirumdum kan Pilar MPS ang mga motorista na pirming siguruhon na nasa kondisyon ang mga pigmamanehong bihikulo o rugnaan mga sadiri antes ang pagbiyahe. Para sa mga baretang Tatak, Bicol, May Insinares.